Naran Sainagi akoiba mafamsingda kuki khulai paibasingna nongmai amadi bom kapsinduna landarakpagi thodokta khunja ani sikhiba kaya amana asok apan nangkhibagi thodok thokhibaga loinana kuki khulai paibasingna leptana landarakpabu yaningdaba phongdoktuna Nambol maikeida maira paibising numidangi matamda khongjang changsimki khongjang adugi saruk ama oina lambida lakpa gari sing check tawba amadi central forcing changhandabagi khongjang changsimki khongjang aduda saruk yakhibi maira paibi amana central forcing na kuki singi phongna mateng pangle haiba yauna pendaba wafam kaya phongdokhi अखोई लो एंड ऑर्डर से कराई दे फरीगे अखोई हौजी पारिबा स्टेट सरकार सिनदी लो एंड ऑर्डर से खोई खरा फरे हाइबदो कराई दे फरीगे हौजी हौजी पुक्ता एसएमबी सेशन बोदा मिनिट तारे खक्तमा तमखोई मतम बोक्ता लौबा ngam tara bok sudaba ngamdaba moina स्टेट सरकार दा पाइबगी मथौ तादे अमदी सेंट्रल गवर्नमेंट ना अखोई दे सानरीबा अखोई मनुंग एजेंडा से करिनो अखोई जो हौजी थिदोकपदा अखोई थिदोकफम खंगदे मरम अदुना यारबे मखैदे हौजी हौजी अखोई थेंगनरीबा लांथेंग असिदा सेंट्रल फोर्सिंग असे यारगे थाजहनिंगदे अखोई स्टेट फोर्स अमदी अखोई खुलगी इसिलिनावगी खुंगाइबा सिंग असना अखोई कुकी मिटलेन सिंजे अखोई तानथोकपा अमदी तकथोकपा हाइबसे अखोई पांदमनी हाइबसे मसी हाइजगे